สวัสดีครับทุกท่านครับคุณลีชาตะเมธีกุลผู้กำกับและนักตัดต่อภาพยนตร์คุณรายามาตินผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง How to Disappear Completely คุณเนสโรกนักแสดงนำและผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่เทศกาลภาพยนตร์คัดสรร Cinema Diverse Directors Choice 2015 ผมวารินทร์ สัจเดลนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับและขออนุญาตดำเนินรายการทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับGood evening, ladies and gentlemen. I'd like to welcome Kun Lee Chata Methikun, a film editor and director, Mr. Raya Martin, the film director of How to Disappear Completely, Ms. Nes Rogue, the actress of the film, and the audience. Welcome to Cinema Diverse Director's Choice. My name is Varin Sachdev. I'll be your host for this evening.เทศกาลภาพยนตร์คัดสรร Cinema Diverse Directors Choice 2015 โดยฝ่ายกิจกรรมหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 กิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อเปิดประสบการณ์ในการชมภาพยนตร์ด้วยการฉายภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาหลากหลายหาชมได้ยากมีความโดดเด่นได้รับรางวัลจากเทศกาลนานาชาติทั่วโลกซึ่งนอกเหนือจากความบันเทิงแล้วภาพยนตร์เหล่านี้ยังให้ความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมรวมถึงนำเสนอเรื่องราวและประเด็นปัญหาทางสังคมที่หลากหลายนะครับเทศกาลภาพยนตร์คัดสรร Cinema Diverse Directors Choice 2015 ได้เชิญผู้กำกับชาวไทยที่มีชื่อเสียงมาร่วมคัดสรรภาพยนตร์ที่ชื่นชอบโดยคัดเลือกจากเรื่องราวเนื้อหาและแนวคิดของภาพยนตร์ที่มีความโดดเด่นน่าสนใจนะครับสำหรับเทศกาลภาพยนตร์คัดสรร Cinema Diverse Directors Choice 2015 ในปีนี้จัดขึ้นทั้งหมด 5 ครั้งเริ่มมาแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับจัดกันทุกๆ 2 เดือนซึ่งหลังการฉายภาพยนตร์ทุกครั้งจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้กำกับภาพยนตร์และผู้ชมเพื่อสร้างแรงบันดาลใจต่อยอดความคิดและจินตนาการให้กับผู้คนในสังคมต่อไปนะครับThe first Cinema Diverse was created in 2013 by Bangkok Art and Culture Centre's Arts Activity Department as part of Bangkok Art and Culture Centre's mission to promote arts and culture within the local community, as well as encourage arts and cultural dialogue between the artists and the general public. This project aims to motivate arts and cultural values and give inspiration to the local community.by screening international films with diverse cultural and social content. Cinema Diverse tries to promote cinema not only as an entertaining experience, but as an art form which can be used to project the thoughts, ideas, and beliefs of the filmmakers. This year we have invited 5 acclaimed Thai directors to select 5 international films of their choosing.The chosen films address diverse cultural and social issues from which the audience can gain new ideas and perspectives. All 5 screenings of the Cinema Diverse Director's Choice 2015 will be shown bi-monthly from March to November 2015. And after each screening, there will be a talk and a Q&A session to discuss ideas and thoughts about the film with the Thai director who chose the film and the film experts.สำหรับวันนี้นะครับซึ่งเป็นการจัดฉายในครั้งที่ 3 เราได้เชิญคุณลีชาตะเมธีกุลนักตัดต่อภาพยนตร์โปรดิวเซอร์และผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องภวังค์รักนะครับมาคัดสรรภาพยนตร์ที่คุณลีชื่นชอบซึ่งคุณลีก็เลือกภาพยนตร์จากประเทศฟิลิปปินส์เรื่อง How to Disappear Completely กำกับภาพยนตร์โดยรายามาตินซึ่งก็เดินทางมาร่วมงานและมาอยู่กับเราในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับนักแสดงนำฝ่ายหญิงนะครับรายามาตินเป็นผู้กำกับภาพยนตร์รุ่นใหม่ที่น่าจับตามองของประเทศฟิลิปปินส์เขาเกิดที่กรุงมะนิลาในปีคศ 1984 มาตินเป็นชาวฟิลิปปินส์คนแรกที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมเป็นศิลปินพำนักโครงการ Cinefondation Residence จากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์นะครับภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกของเขา A short film about the Indo-National คว้ารางวัลลีโนมิชิเกจากเทศกาลเพซาโรฟิล์มเฟสติวัลในปี 2005 ในขณะที่เรื่อง Now Showing ได้รับเลือกให้ฉายในโปรแกรม Directors Fortnight เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ในปี 2008 ครับภาพยนตร์เรื่อง Independencia และ Manila ของเขาได้รับเลือกให้ฉายในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ในปี 2009 และทำให้เขาเป็นชาวฟิลิปปินส์คนแรกนะครับที่มีผลงานภาพยนตร์2 เรื่องออกฉายในเทศกาลนี้ในปีเดียวกันต่อมาในปี 2011 เขาได้รับทุน Hubert Bals Fund
จากเทศกาล International Film Festival Rotterdam สำหรับสร้างภาพยนตร์สั้นเรื่อง Ars Colonia ครับผลงานเรื่องต่อมาของมาร์ติน Buenas noches España ได้ฉายรอบปฐมทัศน์ที่เทศกาล Locarno Film Festival 2011 ในขณะที่ The Great Cinema Party ได้ทุนสร้างจากโครงการจอนจูประเทศเกาหลีใต้ในปี 2012 ครับนอกจากนี้นะครับมาร์ตินยังได้รับรางวัล 13 Artists Award ของศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศฟิลิปปินส์โปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขาคือ The Empire ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่เขาคิดขึ้นมาขณะเป็นศิลปินพำนัก Berlinale Residency นะครับ How to Disappear Completely ที่เราจะได้ชมกันในวันนี้นะครับเล่าเรื่องราวของครอบครัวเล็กๆบนเกาะลึกลับแห่งหนึ่งในฟิลิปปินส์อันประกอบไปด้วยพ่อขี้เมาแม่ที่เคร่งศาสนาและลูกสาววัยแรกแย้มท่ามกลางธรรมชาติที่ดูแปลกปลอมสังเคราะห์รายามาร์ตินสร้างโลกที่อยู่ระหว่างความจริงกับความฝันเล่านิทานกล่อมเด็กที่ทำให้ผู้ใหญ่ต้องสยองและทำลายความบริสุทธิ์ด้วยความตายจนทุกสิ่งหายสาบสูญไปครับ How to Disappear Completely ได้รับทุนสร้างจาก Hubert Ball's Fund คว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและผู้กำกับยอดเยี่ยมเทศกาล Cinemanila International Film Festival นอกจากนี้นะครับยังได้รับเลือกให้ฉายในเทศกาลภาพยนตร์ต่างๆอาทิ Rotterdam International Film Festival Locarno International Film Festival และ Minneapolis St. Paul International Film Festival ครับ Today's screening is a film from the Philippines titled How to Disappear Completely, selected by Lee Chata Methikun, who is an acclaimed Thai editor and director of Concrete Clouds. How to Disappear Completely is an outstanding film of a young director, Mr. Raya Martin, who's here with us today, and he was born in 1984 in Manila. And Martin is the first Filipino to be accepted at the Cinefondación Residence of the Cannes Film Festival. His first full-length film, a short film about the Indio Nacional, won the Lino Michiko Award in Pizarro Film Festival back in 2005. Another film, titled Now Showing, was screened at the Cannes Directors Fortnight in 2008. Two of his films, Independencia and Manila, were shown at the Cannes Film Festival in 2009, becoming the first Filipino to screen two films in the festival's main selection in the same year. He was commissioned by the Hubert Ball's Fund of the International Film Festival, Rotterdam, to produce the short Ars Colonia in 2011. Martin's last films were Buenas noches España, which premiered at the Locarno Film Festival 2011, and the Great Cinema Party, which was commissioned by the 2012 Jeonju Film Project in South Korea. Martin is a recipient of the 13 Artists Award of the Cultural Center of the Philippines. He is currently busy for a new project called The Empire, developed at the Berlinale Residency. How to Disappear Completely unfolds on a mysterious island somewhere in the Filipino archipelago, someplace in time, in a small village, natural yet synthetic, local folklore, fluorescent ballasts, a school play, a jumbled history, merge into a staccato electro soundtrack. This, and there's a pubescent girl, her rapturous mom, and her drunkard, cockfighting dad, all living in a small, rickety house, and something must give, something must go. How to Disappear Completely was funded by Hubert Ball's Production Fund. It won Best Picture and Best Director for Raya Martin at Cinemanila International Film Festival and was selected to screen at many film festivals such as Rotterdam International Film Festival, Locarno International Film Festival, and Minneapolis St. Paul International Film Festival. หลังจากจบภาพยนตร์ในวันนี้แล้วนะครับเราจะกลับมาพูดคุยกับคุณลีชาตะเมธีกุลคุณรายามาร์ตินและเนสโรกนะครับนักแสดงนำจากเรื่องนี้ด้วยนะครับในช่วง Q&A นะครับ After the screening, don't go away. There will be a talk about the film with the guy who selected the film for us tonight, Kun Lee Chata Methikun, Mr. Raya Martin, who's flown all the way from the Philippines together with Nes Roque. And now it's time for us to disappear completely into this cinema hall, and we'll see you back in 80 minutes. Enjoy the film. Thank you.
และช่วงนี้ขอเรียนเชิญผู้ที่เลือกภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เราได้ชมกันในค่ำคืนนี้นะครับคุณลีนะครับซึ่งก็วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากผู้กำกับและนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องนี้มาร่วมอยู่ในงานกับเราด้วยนะครับ We're so honored by the presence of the director and the lead actress of the movie joining us tonight as well together with Kun Lee who picked this movie for this Cinema Diverse Director's Choice May I welcome all of them on the stage ปรบมือต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับบนเวทีครับ Okay คงต้องถามคุณลีก่อน I have to begin with Kun Lee because he picked this movie for this festival so what was the thought or what was the idea behind it คุณลีเชิญครับโอเคเดี๋ยวตอบเป็นไทยภาษาไทยก็ได้ครับผมก็คือจริงๆมันมีหลายเหตุผลที่เลือกหนังจริงๆคือเป็นหนังที่คือตอนที่แบบว่าต้องเลือกก็คิดว่าแบบมีหนังเรื่องอะไรที่เราดูในปี2ปีที่ผ่านมาที่แบบว่ามันติดอยู่กับตัวเราซึ่งมีเรื่องนี้เรื่องหนึ่งคือเราชอบซาวด์แทร็กของหนังมากชอบบรรยากาศแล้วก็ชอบการที่เขาเอาเรื่องส่วนตัวชีวิตในบ้านมาผสมกับสิ่งที่มันแบบว่ากว้างกว่านั้นที่มันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ของประเทศด้วยแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะมาคุยตอนหลังคือจริงๆคือเราสนใจวิธีการผลิตหนังของคนทำหนังฟิลิปปินส์มาสักพักใหญ่แล้วคือการทำงานเร็วถ่ายกันแบบ3วันบ้าง5วันบ้างด้วยทุนที่น้อยมากซึ่งเรารู้สึกว่าบางทีก็จะได้หนังแบบนี้ที่มันจะมีอะไรที่มันพิเศษขึ้นมาเรารู้สึกว่ามันจะเป็นอุปสรรคสำหรับคนทำหนังอินดี้ไทยเหมือนกันว่าทำไมเราทำแบบเร็วๆเล็กๆกว่าที่เราทำกันอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาใช้ฮะครับผมwell he likes the soundtrack of the movie and he thought he should pick a movie that he's seen in the past 2 years which still sticks in his mind and of course soundtrack is one of the elements and also the story which combines the household story with the history of the country and the production techniques he's been interested in the production techniques of the Filipino filmmakers for a while and especially the fact that this is a low budget movie produced and made in only a few days and that Thai filmmakers can learn from as well นะครับ which we will elaborate on that later on เดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องนั้นกันนะครับเรื่องวิธีการผลิตเทคนิคการผลิตนะครับ so I think I have to follow with you Raya what was the inspiration or to make this movie hi let's good begin evening. with the title Right. what is Well, first I'd like to thank Lee for choosing the movie and BACC for screening it. The title comes from the Radiohead song. I did a film a few years before this called Independencia, and the original script had that title from that Radiohead song. So I wanted to, since the beginning, I wanted to make. The idea was to remake that movie and set it in the present times. I like this idea of Hollywood remaking itself over and over again, and how most movies kind of remake themselves. So this was the idea behind that. So I just got the original title from the script, How to Disappear Completely, and yeah. Independencia, you said? Yes, yeah. The movie that you made before. Yeah, sorry. Independencia is it's about a mother and son who hides in the woods when the Americans came in the Philippines. And the film was shot as a studio film with the same aesthetics of during that time in the 30s. So, yeah. จริงๆแล้วแรงบันดาลใจในการสร้างเรื่องนี้เนี่ยชื่อเรื่องเลยเนี่ยเป็นเพลงของ Radiohead นะครับแล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่เขาสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็นสตูดิโอโปรดักชั่นเลยอยากจะคือชอบไอเดียที่ฮอลลีวูดเองก็สามารถเอาเรื่องที่ตัวเองทำแล้วเนี่ยกลับมาผมเสริมนี่มันไม่ใช่สตูดิโอโปรดักชั่นแต่ว่าถ่ายในสตูดิโอI'm sorry สตูดิโอโอเคครับผมก็ขออภัยครับขอบคุณมากคุณลีครับแล้วก็
เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องราวของแม่กับลูกใช่ไหมครับที่หลบเข้าไปในป่าตอนที่อเมริกาเข้ามาในประเทศฟิลิปปินส์แต่เรื่องนี้ก็คือเหมือนกับว่าอยากจะเอาสิ่งที่ตัวเองเคยทำไปแล้วเนี่ยมารีเมคใหม่เหมือนอย่างที่ฮอลลีวูดก็ทำกันเรื่อยๆแต่ว่าให้มันเป็นเวลาในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือแรงบันดาลใจนะครับแล้วชื่อเองก็มาจาก Radiohead ด้วยเหมือนกันนะครับ so that was the idea นะครับ so Nesh I don't know what to how to begin playing this character. Yeah, was it tough for you to get into the character? Quite complex. Hi. You haven't disappeared yet. Yeah. Well, because I'm a trained theater actress, so working for film actually is always hard for me because it's a different process. If it was hard, to be honest, not really. Okay. No, no, only because I trust Raya and the team so much, and the actors that I worked with, yeah, my mother and father in the film, like Ma'am Shamin and Sir Noni. We also worked together before. Yeah, we've also worked together before, and they're actually real husband and wife, and I know them. So it was, yeah, that working with them was easy, and then I've also worked with Raya before. Now showing, right? Yeah, for now showing. Yeah. And I don't know, I feel like maybe this is just me assuming, but like I feel like when I read his scripts, like I kind of like know what he wants from me. I'm not sure, but that's one of the reasons why. Yeah. Why I wouldn't say that it was like super hard, but it was more different. It was just different, and then I just like the process of working with Raya and his team. Yeah. จริงๆแล้วเนชเนี่ยเป็นนักแสดงละครเวทีนะครับเพราะฉะนั้นการมาเล่นภาพยนตร์ก็แตกต่างนะครับแต่ก็เคยร่วมงานกันมาแล้วกับรายานะครับในเรื่อง Now Showing แล้วก็พอจะเดาได้หรือพอจะคาดเดาได้ว่าอะไรคือความคาดหวังของรายาจากบทของรายาเวลาเขียนถึงตัวละครที่ให้เนชมารับบทแสดงนะครับแล้วมีความคุ้นเคยกันจากเรื่องก่อนหน้านี้แล้วด้วยเหมือนกันแล้วแม้แต่ผู้ที่ร่วมฉากด้วยกันอย่างคู่สามีภรรยาก็เป็นสามีภรรยากันในชีวิตจริงแล้วก็คุ้นเคยกันดีเคยร่วมการแสดงกันมาด้วยนะครับ so you were talking about the process so how is that like the process of directing what's your style then Raya because she was talking about the process and she trusted you. It's always different with every film. Depends on the concept. But for this, for example, I had wanted to work with. Well, I had Ness in mind already in the beginning, but we were. The mother and the father were actually the second choice for the movie. I was supposed to work with another couple, a real life movie and TV couple. So for this movie, I had in mind to kind of like, sorry to use the term, but like curate this family and put them in the middle of this atmosphere. And the rest is, I think the weight of the atmosphere of that setup is as important as the script itself. So actually, like they're moving around the world that I wanted to create for the movie. So yeah, that's the process for this movie film. in particular. Yes, and then also we shot. In the middle of a storm. You actually don't see the storm, and you rarely see like rain. But it was hell. It was we were right in the middle of the storm and right where it passes through, like the province where it passes through. So
you don't see hell, but we were shooting. Actually, someone had mentioned before that we should have made a behind the scenes of this movie because it's hell. That's the real hell. And you let that be part of the story, the storm. I mean, you could have waited, or it is well. The storm is the weather is a huge character in the movie as much as the characters themselves. So. ครับคือกระบวนการอย่างที่พอคุณเนสบอกว่าไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในกระบวนการการกำกับหรือว่าการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ของรายาเนี่ยนะครับก็คือตัวละครเองจริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือตัวบรรยากาศโดยรอบแล้วก็ตัวสภาพแวดล้อมที่เราได้ชมในภาพยนตร์หรืออย่างพายุเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบสำคัญอันหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วกระบวนการของคุณรายาในการกำกับแต่ละเรื่องนี้ก็จะแตกต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณลีมีอะไรอยากจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของ atmosphere หรือ he was talking about the music and I also noticed that it's quite a contrast to the setting as well. Any particular reason behind using this music? The score, yeah. Yeah. I already had in mind something very modern for the music. I wanted to do something electronic. It's also some sort of like it gives a feeling of nostalgia, at least for me, because this kind of electronic music sort of reminds me of my childhood. Like it's quite very 90s, but also it sounds very today. And also, I think this kind of music is a little chemical. It gives that kind of friction with the images themselves, which is kind of like very naturalistic, quite pastoral, and then you kind of mash up with something more hard, something more metal, something more synthetic. เป็นดนตรีที่ทำให้เขาหวนนึกถึงวัยเด็กด้วยนะฮะแต่มันก็ยังมีความร่วมสมัยอยู่นะฮะอิเล็กทรอนิกส์จริงๆก็ตั้งแต่ยุค 90 ที่เขาเติบโตมาเนี่ยนะครับแต่ว่าก็คิดว่ามันเข้ากันได้ลงตัวกับภาพที่ปรากฏอยู่ในฟิล์มนะครับก็เป็นความตั้งใจอยู่แล้วนะครับอยากเสริมนะฮะในมุมของผู้กำกับภาพยนตร์กับดนตรีที่เขาเลือกใช้คุณลีก็จริงๆอาจจะเป็นเหตุผลที่เราชอบหนังนี้เพราะว่าเราอาจจะอินกับช่วงเพลงในช่วงยุค 90s เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่ามันพอดูแล้วมันก็แบบมันก็สะกิดโดนอะไรบางอย่างกับตัวเราแล้วก็รู้สึกมันจะเหมือนเสียงเด็กแบบเย้อเย้ยกันอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบว่าเสียงเพลงมันเหมือนมันเย้อเย้ยเราหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็รู้สึกว่าแบบชอบมูดของมันในตัวหนังอะฮะใช่ Lee also identifies with the choice of music that Raya chose for this movie as well. So I'm going to quote Kun Lee's. Yeah, Kun Lee said this that this is เรื่องราวของครอบครัวเล็กๆบนเกาะลึกลับท่ามกลางธรรมชาติที่แปลกปลอมสังเคราะห์เหมือนดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกผสมผสานกับนิทานพื้นบ้านรายามาตินสร้างโลกที่อยู่ระหว่างความจริงกับความฝันเล่านิทานกล่อมเด็กที่ผู้ใหญ่ต้องสยองและทำลายความบริสุทธิ์ด้วยความตายจนทุกสิ่งได้หายสาบสูญไปคงต้องให้คุณลีขยายความแล้วฮะ It's what he said about the movie that this film unfolds on a mysterious island, natural yet synthetic, local folklore, fluorescent ballasts, a school play, and jumbled history merge into a staccato electro soundtrack, and something must give, something must go. Yeah. คือจริงๆก็ไม่มีอะไรมากจริงๆคือผมก็หยิบสิ่งที่ชอบในหนังเรื่องนี้มาอยู่ในพารากราฟนั้นคือความรู้สึกต่างๆคือจริงๆซีนที่ชอบมากที่สุดในหนังจะเป็นตัวซีนละครเวทีแล้วก็ซีนตอนจบที่เด็กทำลายตัวในสุสานเนี่ยฮะใช่ก็เลยจริงๆอยากจริงๆก็คืออยากจะมาคุยกับรายาเหมือนกันกับเรื่องนี้กับซีนพวกนี้ด้วยว่ามันมาจากไหนแล้วก็คือเหตุผลหรือว่าความคิดของเขาในแง่ของซีนมันคืออะไรบ้างอย่างเงี้ย Some of the scenes that he's totally into or impressed are the stage play scenes and also the end scene at the cemetery when the kids were destroying things. Yeah, how does it fit into your story? I don't know. Well, the play part is sort of
it's also a remake of the middle part of Independencia. In Independencia, it's predominantly a studio film. Like there's a narrative that's happening inside the studio film, but in the middle of the film, it suddenly breaks into this newsreel with an American voiceover describing the Philippines. And I wanted to put that in the film, but not function the same way as in Independencia. So I wanted it to seamlessly blend. So I just let the character go to this stage play that had the same script. They were basically saying the exact same thing, but in a different context. Instead of narration in... Yes, instead of this voiceover in the other in Independencia. So that was the idea for that. That I already had even in the first part of while making Independencia. For the cemetery part, it's a long story. I don't know how we can start. It's not a real. It's Okay. maybe. How should we talk about it? Well, we shot it was one of the most intense scenes that we had to shoot. You weren't there in that scene, but it was right facing the waters. In the cemeteries in the middle of the jungle, and then that was like the height of the storm. So I really feel that this film is cursed in some ways, in terms of like having in terms of like an atmosphere hovering around it. I had the actors, the guys, some of them I know, and then some of them were actually locals. I had them take some cocaine, some of them, and then the kids were professional actors. But I had hung out in this province, in this village, for a few months, and so I had kind of known about this underground world of like skaters and people. There's nothing much to do in the province, but there's kind of like a deceit in terms of life, where there's a curfew, nobody is out there, nobody is out in the streets by like 7 or 8 in the evening. But a lot of the things happen behind doors. So people would take drugs, people would do all these sorts of stuff. So I just wanted to create something around that kind of weird tension, and also create connect it with the story. I'll tell you like a super strange anecdote about directing the kids. When the kids had arrived on the set, I mean they're used to working on television, movies and television, but mainly television. They were like I mean, they're being kids. How old? I forgot how old they were. Under 10. Under 10? Yeah. They come into the set really early, and they're super enthusiastic. But then the way they would say, this, the way they would tell everyone, the crew, they were like, when are we going to get raped? That was like but as actors, as like professional actors. Yeah. But for everyone, it was like very bothersome. And they were very excited to. I mean, like their parents were there, the managers were there. They had been briefed about their roles, but it was so. I had like a long philosophical talk about this with the mother, who's an amazing theater actress, and we were discussing about kids and kid actors and directing them, and work ethics, and then the morals that come behind directing them, and the materials that you give the kids. And I'm still bothered by it, but so yeah, the kids were quite professional, actually, more professional than some of the adults I've worked with. So yeah, that was
that was the scene, and it had come from the idea to shoot this scene and to edit it like that also had developed while we were making the film, as we go along. Being confronted by these actors, the location, the mood of the weather. So yeah, it's. But did you see it almost coming feels- when you said that it's bothersome to see kids talking that way? But then but the rape scene was already there, right? I mean, you had the rape scene on your script, but then of you course, didn't expect. because I had to submit something to them. Yeah. They had to know about. But the you didn't movie, expect and them to. I didn't expect them to behave like that. I mean, like, you're always shocked by kid actors. I mean, even if it's not about doing rape scenes, even just like a kid acting like an adult, it's very. It always takes you back. There's something. And you could not use that's not- locals for those roles. Sorry? You could not use like local kids for those roles, or. And I wouldn't do that. I mean, like I wouldn't dare to. It do has to that. be professional Right. actors. Yeah. Yeah, I mean, like I'm not hardcore like Yeah, of that. course, yeah. But we can try next time, But yeah. Yeah, okay. สองซีนที่คุณลีประทับใจเป็นพิเศษนะครับซีนละครเวทีนั้นเขาก็อยากจะจำลอง Independencia ที่เขาอันนั้นในเรื่องนั้นจะเป็น voice over ของอเมริกันนะครับแล้วก็เลยจำลองมาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยส่วนตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับนั่นก็เป็นเหมือนกับอยู่ท่ามกลางพายุที่เกิดขึ้นเลยนะครับแล้วก็อยากจะให้ดูชีวิตบนเกาะใช่ไหมฮะว่ามันจริงๆแล้วถึงจะมีเคอร์ฟิวเนี่ยแต่ว่าชีวิต underground เนี่ยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วเขาก็ไปใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่บนเกาะเนี่ย3-4 เดือนก่อนที่จะมีการถ่ายทำด้วยนะครับก็บางส่วนก็เป็นนักแสดงมืออาชีพบางส่วนก็เป็นคนท้องถิ่นนะฮะที่มาเข้าฉากซีนสุดท้ายนั่นนะครับแต่ว่าตัวไรอันเองเนี่ยอึ้งนะฮะกับปฏิกิริยาของเด็กๆที่มาเข้าซีนที่ต้องถูกข่มขืนเนี่ยนะครับเด็กๆเขาก็เป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็แม้แต่ตัวผู้ปกครองเองเลยคือทราบสคริปต์ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าคือเขายังอึ้งกับปฏิกิริยาของนักแสดงเด็กที่เป็นมืออาชีพว่าเราตื่นเต้นมาแต่เช้าแบบเมื่อไหร่ฉันจะถูกข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบก็อึ้งไปเหมือนกันนะฮะแล้วก็ยังWhen am I going to get What are you raped? saying? Yeah, that was it. Yeah. I was translating that to them. Yeah. So, yeah, I think okay. Yeah, I mean, so has this film been shown in the Philippines? I mean, it touches many delicate issues in the society. Yes. Yeah, it's been shown a few times. And what was the reaction, or how was the reception? I don't know. Like Filipinos are quite passive aggressive. I wouldn't to be like super polite. I don't know. Maybe the Thais can relate to this, but I don't. Yeah, nobody has ever really come up front and complained. I had like a surprise screening of this before I had like a proper screening of it. And there was a girl, she's an artist, who walked out during that last scene, and he was like complaining to everyone how it was like an insult to women. But that's the only thing that I can remember so far. Someone like reacting strongly about it. Yeah, or maybe like I don't know, maybe that just like flew over them. Yeah. ก็เข้าฉายนะฮะที่ฟิลิปปินส์ผมก็สงสัยว่ามันมีประเด็นที่ละเอียดอ่อนหลายเรื่องอยู่เหมือนกันเนี่ยจะได้เข้าฉายหรือเปล่าก็เข้าฉายแล้วนะฮะที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ปฏิกิริยาที่รุนแรงที่สุดก็มีแค่ครั้งเดียวที่เขาจำได้คือก่อนที่จะฉายจริงด้วยซ้ำที่เป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์สกรีนนิ่งแล้วก็มีนักแสดงคนหนึ่งwalk out ในซีนสุดท้ายเนี่ยนะฮะว่ามันถือว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามสตรีเพศเนี่ยนะครับแต่นอกจากนั้นเขาก็มองว่าผู้ชมชาวฟิลิปปินส์เองก็จะเป็นลักษณะ passive aggressive เราใช้ภาษาไทยว่าไงดีฮะคือเก็บกดมาเก็บกดนะฮะเก็บกดคืออาจจะอยากจะพูดแต่ก็โอเค
ดื้อเงียบเหรอฮะ passive aggressive เก็บกดนั่นแหละขอบคุณนะคุณลี ครับเราไม่ค่อย I'm not quite familiar with the film industry in the Philippines and Kun Lee mentioned that this could be inspiring for Thai filmmakers because it was shot in a very limited period of time with a low budget. So how is it like the industry in the Philippines for film industry? And how do you fit in? I'm trying to. Sorry, I'm thinking of a way to describe it because it's complicated. I mean, the Philippines was like one of the first industries in Asia, like a film industry in Asia. So the history goes way back. We've had like studios. We've had like like a golden age in the 50s, a second golden age in the 70s and 80s. There's some sort of like revival the past decade or so with all these independent movies. Now it's a bit more complicated because all these independent movies, so-called independent movies, are actually just like cheap movies, like movies done cheaply or like with a low budget, but actually with the same aesthetics as the studio films. I don't know how to. We have like a strong commercial, local, very very local commercial industry in the Philippines now. And these independent movies sort of exist as I don't know how you would call it, like sidelines here and there. Also, like as a token, these films are the ones that show abroad and they kind of like supposedly like represent the country. In the cinema world. I don't know how else to. ก็ไม่ต่างจากเมืองไทยครับคุณลีฟังแล้วใช่ไหมฮะครับ But I was wondering maybe if you can talk about like the actual like production period and the reason for shooting so few days. Is it like aesthetic reason or is it just like a financial and how the working process goes? I think they're inseparable, the aesthetic and the budget. Especially when you do work outside of the studio, you're more conscious of the budget that you use to produce the film, even more so than studio films. Hence, it affects more the aesthetic or like how the film will be made or developed. Well, this film was shot in 5 days. 5 days with a budget of let's say around 1 million baht, which is like super low. And I have a problem with working with low budgets. Sorry, that's a complicated statement, but in general, because now there's a phenomenon that people try to make films for such small budget, but try to make them commercial and try to earn more. And I think that model is very exploitative in the sense that a lot of people don't get paid properly. So that's mainly my aversion to working with a low budget. But also working with a small budget kind of keeps you on your toes, and you always need to react. You need to be attentive. You're always reacting to your environment quickly. You must respond quickly because everything is changing. Everything has a price. So in that sense, also you're being an artist or a filmmaker or a creator of something is more active and more dynamic than
actually planning out the script and having all these like long pre-productions and trying to achieve detail by detail what you want, and like you try to perfect that image of your head. Yeah. So yeah, there's more of like a dynamism in that process. ท้าทายมากกว่าฟังดูแล้วนะฮะในการเป็นผู้ที่ต้องทำหนังด้วยเวลาที่จำกัดแล้วก็ทุนที่จำกัดนี่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่กำลังเป็นปรากฏการณ์ในฟิลิปปินส์อยู่ตอนนี้ก็คือว่าก็จะมีอยู่หลายคนที่ทำด้วยต้นทุนที่ต่ำงบที่ต่ำนะครับแต่ว่าพยายามจะทำให้มันเป็นคอมเมอร์เชียลขึ้นมาแล้วทำให้คนที่อยู่เบื้องหลังหรือคนที่ทำงานเนี่ยไม่ได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะที่ควรนะครับแต่ในขณะเดียวกันในการเป็นผู้ที่ทำหนังด้วยทุนต่ำแบบนี้นี่ถ่ายทำกัน 5 วันนะครับใช้เงินเป็นเงินบาทก็ประมาณ1 ล้านบาทเนี่ยทำให้เขากลายเป็นคนที่ต้องตัดสินใจรวดเร็วครับเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีลักชัวรี่ที่จะแบบสามารถที่จะทำเหมือนถ่ายในสตูดิโอที่มีสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมได้แล้วก็ได้ทุกอย่างดังที่ใจตัวเองต้องการเนี่ยนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับI have a few more questions, but then I would love to, let the I'll just audience. add quickly to what I just said earlier. Also, like before I was kind of obsessed with the idea that how they do the films, how they produce the films, for example, in Europe, where development is such a big part of the process. Sometimes they also do that in the US, but you spend so much time developing your idea, and it takes you a couple of years to make your film. And I wanted to bring that strict process also in the Philippines. That you want to concentrate, you want to take your time and prepare everything. But sometimes I feel like with certain projects, especially with certain stories, and especially with local stories, I feel like even after a year, a lot has changed, a lot has moved on, and that it only works for this Hollywood format where everything is predictable. You have like archetypes that work around the sort of like cliche structures. So I think. So then by the time you produce your movie, it's already become dated. And you feel it's dated, and you're just doing it because you need to do it. I think local stories are more dynamic. They're alive, and so you have to capture them right away. And these ideas and thoughts are very, very, very quick, and are always changing. And the world around us is quickly changing, and it's ironic considering that. This, how do you call it? Considering that we're islanders and that nothing like change is really a long process. But yeah, it also has something to do with moving quickly and producing them quickly. Hello. Also, just to add to the question about the industry, because I also do production management for theater productions. And also as an actor, most of the time we also can't afford committing to shooting days that are longer than like 5 or 6 or 7 days, or like if it's longer than 10 days, it would be really hard to schedule your actors, because earning from the practice of acting is really difficult. So we have to have like several jobs at a time. So so even just that, like staying like out of town for 5 days is
that's a lot to ask for your actors, because that means that the whole day they won't be able to because usually an actor in the Philippines would be in the morning would be doing a storytelling or hosting gig somewhere, and then in the Same afternoon here. it's a different thing, and then in the evening it's a different thing. So if you're shooting, you're stuck in one place for several days. So so that's also why producers and production managers and directors would try to cram it, schedule it carefully so that it becomes quick. And also at the same time, what Raya said about the budget and the aesthetics being linked together. Even for me as an actor, it's also true, because it's I need to do this in one take so that we can do the next and finish early and things like that. So it affects your how carefully you plan what you're gonna do so that you don't incur a lot of cost in doing it. Yeah. Because it seems to me like it creates this kind of interesting link, because it's almost like doing a theater production but with a film camera, right? Since you have such little time and you have that energy and excitement of theater. Yeah, so I think it's quite interesting, and that you're working a lot with theater actors as well. But do you rehearse a lot then before shooting, or? Not really. I don't like rehearsing, just because you know how when you do the first take is always amazing. It's the best. Just because everything is, it's almost, what's the term for it? You get the magic in the first, most of the time, you get the magic in the first take. And then as you do more and more takes, it becomes more and more mechanical. So I, as much as possible, I kind of try to avoid rehearsing. ขออนุญาตสรุปนะครับ I'm sorry you were จะมันเยอะแค่นั้นเอง it's okay จดไว้อยู่รายานี่พยายามจะใช้เทคนิคที่เขาทำกันในภาพยนตร์ยุโรปหรือว่าที่อเมริกาหรือที่ฮอลลีวูดนะครับที่ว่าใช้เวลาเป็นปีกว่าที่จะนิ่งตกผลึกว่าอยากจะทำหนังเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือพยายามใช้วิธีนี้ในฟิลิปปินส์แต่ว่ามันกับเรื่องราวที่เขาเล่าเนี่ยบางทีมันทำได้ยากซึ่งเขาว่าบางทีมันก็แปลกนะชีวิตชาวเกาะมันไม่ได้จะต้องเปลี่ยนอะไรเร็วขนาดนั้นแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย local story หรือว่าเรื่องราวที่เขาอยากเล่าเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะฮะบางทีจะใช้เวลา develop แต่ละเรื่องหลายๆปีถึงเวลาจะต้องลงทุนสร้างแล้วเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับมันก็เลยไม่เวิร์กนะฮะวิธีการอย่างนั้นมันจะเหมาะสำหรับหนังฮอลลีวูดมากกว่าที่ทุกอย่างค่อนข้าง predictable ทำนายได้ว่าอะไรจะเป็นยังไงนะครับนั่นก็เป็นที่รายาเสริมมาเรื่องของการทำภาพยนตร์ที่แบบนี้ที่ค่อนข้าง dynamic หรือว่าต้องฉับไวนะครับส่วนคุณเนสก็เสริมว่าเรื่อง low budget ใช่ไหมครับเรื่องถ่ายทำกันเร็วเนี่ยเพราะว่านักแสดงที่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็วิ่งหลายจ็อบเหมือนกันนะฮะในแต่ละวันเนี่ยก็ไม่ต่างไปจากของบ้านเรามั้งครับแล้วก็การที่ต้องไปอยู่บนเกาะ5วันเนี่ยก็ถือว่าขอมากแล้วนะสำหรับผู้กำกับที่จะขอจากนักแสดงให้ทิ้งงานทุกอย่างเลยแล้วก็มาอยู่ในกองถ่าย5วันแล้วมันก็ไปกระทบกับวิธีการแสดงของเธอด้วยนะฮะที่ว่าหลายเทคก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวก็จะยิ่งมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับมันก็กระทบไปหมดแล้วก็ตัวผู้กำกับเองก็บอกว่าจริงๆแล้วคุณลีได้ตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนละครเวทีเหมือนกันนะฮะซ้อมเยอะหรือเปล่าเนี่ยแต่ละก่อนจะถ่ายทำแต่ละเทคเนี่ยคุณรายาก็ไม่ค่อยชอบให้มันคือเทคแรกมักจะเป็นเทคที่ดีที่สุดสำหรับผู้กำกับนะครับเขาชอบแบบนั้นนะครับ so I think now we should open floor for some comments and questions มีคำถามหรือมีใครอยากจะพูดคุยกับคุณเนสคุณรายาคุณลีไหมฮะติดตาซีนไหนเป็นพิเศษไหมฮะ เชิญครับเจริญพรครับก่อนอื่นต้องบอกว่างงกับโครงการหนัง Cinema Diverse มากๆเพราะว่าคราวที่แล้วมาดูเนี่ยลูกฆ่าพ่อมาดูคราวนี้ลูกฆ่าทั้งแม่ทั้งพ่อเลยแต่ว่าฆ่ายกครัวไปเลยแต่ว่าเข้าใจนะครับว่าหนังมันค่อนข้างดาร์กแล้วก็จริงๆเขาก็เข้าใจหนังว่ากำลังสื่อถึงภาวะของเด็กในชุมชนหนึ่งนะครับว่าถูกกดดันอย่างไรระหว่างกดดันทั้งจากแม่
กดดันจากพ่อแล้วก็ถูกกดดันจากศาสนาด้วยผลสุดท้ายก็คือนำไปสู่การฆ่าแม่แล้วก็ฆ่าพ่อแล้วก็เผาสัญลักษณ์ทางศาสนานะครับทีนี้เวลาที่ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ดูหนังฟิลิปปินส์เลยเพราะว่าบรรยากาศทุกอย่างเหมือนเมืองไทยทุกอย่างเลยว่าจะเป็นตลาดหรือว่าบุคลิกของพ่อบุคลิกของแม่นะครับหรือว่าบุคลิกของเด็กซึ่งชุดนักเรียนก็เหมือนกับบ้านเรานะครับอันหนึ่งที่ค่อนข้างมันตรงก็คือว่าการมีพ่อข่มขืนลูกถึงแม้ว่าหนังเนี่ยจะไม่ได้สื่อตรงนี้ตรงๆแต่ก็คนดูก็ตีความได้ว่าพ่อก็ข่มขืนลูกเหมือนกันนี่มันก็เลยทำให้บรรยากาศต่างๆเนี่ยเข้าใจเลยว่าหนังกำลังสื่อเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ผลสุดท้ายก็ออกมาเป็นแนวนั้นแต่ว่าเราก็มองว่าตอนจบเนี่ยมันออกแนวแฟนตาซีมากกว่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็คงจะหลอนเหมือนกันครับเจริญพรครับ Okay, it's not a question but a comment. I'm sure you'd love to hear from a Thai monk who says that he's quite amazed by our selection, cinema versus director's choice selection, because last movie the son kills the dad, and this movie both got killed. So that we have to thank our director for selecting this kind of movies. So it's dark, he understands it, and it reflects the community life and the pressure that's put upon kids growing up in by mom, by dad, and by the religion, and so it's pretty clear at the end that you see the parents got killed, and the burning of the cross. So it's the outcome of when the kids are pressured this way, and it's pretty much like watching a Thai film because the surrounding, the atmosphere reminded him a lot of like what we could see in Thailand as well. Especially maybe you didn't intentionally display the rape scene, but they sort of guess it that like the kids that the kid was raped by the dad, and then sort of he can insinuate that actually happened. Did it happen in the movie? We can ask the Yeah. So but in the end, it's to him it's more like a fantasy, not a reality. Yeah. So yeah. Any respond to these comments, or you wanna? Thank you. Yeah, thank you. ครับมีอีกไหมฮะ Yes เชิญครับ Hello. I would like to ask Mr. Man, what is the point of the movie that you would like to inform the audience? Honestly, I don't get much of the point of this movie, and this is one thing. And the other thing is, this movie is fine, but I don't know if the comedy is your bag or not. I recommend you try to do some comedy. In reality, that now we kill a lot. People kill to each other among themselves a lot, anywhere, also in Thailand. I not much, honestly, happy to see killing in the movie. I like escape movies, so if possible, try a comedy. And by the way, I would like to know the response from the people of this movie. How do they like it? And the review. Do you get left review or so or not so whatsoever? And okay, that's all I got. Thank you. You want me to repeat one by one, maybe? Because I've been. I remember the first one. Oh, okay. What's the point of the movie? Yeah. Okay, the first one is what is the point that you would like to tell the audience? The theme. Okay. Yeah, I don't know how to answer that. No, but I don't want to sound smug about it, but I mean the film is the articulation itself. Otherwise, I wouldn't really make a film, or I would just write about it, or yeah. So I don't know how to answer that.
Meaning there's no point or No. But Like it's maybe answering it will betray the point. exactly of, yeah like, because that's why he chose to do the film yeah yeah. ก็คืออยากจะให้ตีความอะฮะไม่เพราะไม่งั้นก็คงเขียนเป็นถ้าเกิดมี point จะพูดคงเขียนคงใช้สื่ออื่นนะฮะที่คิดกันเอาเองใช่ฮะให้ตีความครับผมให้ตีความเพราะว่าไม่งั้นเขาคงเลือกสื่ออื่นแล้วถ้าเขามี point ที่จะพูดตรงๆกันนะครับคือเขาก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงBut I think because you mentioned like what are the themes of the movie, themes, so maybe we can do the themes like What you are know the like themes? tags in the blog like family or religion or no sorry I'm serious or Put the hashtag as well. Yeah. หนังครอบครัว Right, เกี่ยวกับศา or สนา tradition. What? Tradition. tradition ขนบธรรมเนียมประเพณี hey, I don't know. Electronic music. electronic music Yeah, so EDM, but EDM. it's most yeah. So yeah. Oh, nationalism. Okay, รักชาติ okay. Maybe or Yeah, the idea of nation or maybe. yeah Yeah. that So- stage play scene it's all about the Philippines Right. yeah Or theater, art. patriotic Patriotism. Maybe. patriotism Not so, no yeah. not Okay. And how about หลาย comedy? ธีมแล้วฮะ Would you like to try comedy? Because in personality, you are a fun person. You yourself look like a fun person would you be interested in doing a comedy Wow. Yeah. I've done like a weird comedy recently. The last film is a weird comedy. I don't know. Funny people are quite sad, I think. Isn't there like a quote about it? No? Like when the funniest people are actually like the saddest deep inside. Or Deep something like inside, that. No, yeah. but I think that's true in a way. Yeah. So Are you sad? I think you don't look sad to me no, I'm fine. I'm fine now. But I think no. But on a technical level, I think it's hard to do a comedy. It's the timing to create the timing of a comedy is not probably similar to like. Creating a comedic timing when you're on stage, it's quite hard. So, but I'm up for the challenge. I would love to do a comedy. I would love to do different kinds of movies. ก็อาจจะสนใจนะฮะครับท้าทายอยู่แล้วนะฮะคอมเมดี้ไม่ใช่ง่ายในการที่จะให้ได้จังหวะของคอมเมดี้แล้วก็ถึงจะดูเป็นคนร่าเริงนะฮะแต่ว่าเขาก็ชอบพูดว่าคนที่ร่าเริงดูเป็นคนอารมณ์ดีนี่ข้างในมักจะเศร้าแต่เขาไม่ได้เศร้านะฮะ เขามีความสุขดีครับ Any other questions? Yes, please. So I want, it was interesting to see like you talking about the days, like production days. I think it's kind of normal for like I guess it's kind of normal that Philippines shoot have a low shooting day while like Thai film directors like shoot more days. I just want to can you please just discuss like. It seems really impossible for like Thai filmmakers to make films in such like short days. Can you two kind of like discuss and see how the processes are like different and how and why the films are shot in kind of different lengths? The process. I think he needs to hear more about why is it possible maybe in the Philippines, but then maybe it seems impossible in Thailand to do. What I was telling you earlier that it's impossible for us to make a feature under 10 days. Right. Yeah. That even 10 days That's is so almost strange, impossible, yeah. like 15 days, yeah. I've been thinking about this recently, but also like one of the things that I kind of learned from making this movie is that it's such a great irony that in this day and age that we have everything we need and it's so easy and like filmmaking is so democratized that it's actually harder to make films, and I don't understand that, the fact that we can experiment more and actually shoot more now is, I think, a reality that is being taken for granted. It's so easy to I think it also has partly something to do with
film history and like realizing how hard it is to actually shoot a film before. That you have to shoot on 35, you have to set up, you have to light, you have to process, you don't see the image right away, as opposed to now that, you can just attach a camera on your head and, move around and you have your film. So I don't understand it, but I don't want to be hypocritical and say that I'm not making excuses. I also make excuses that it's so hard to make film. I need 25 days. I need a couple of millions to shoot my movie. When in fact, we always just forget that the reality that it's quite easy, but also it's difficult in the sense that you really have to be on your toes and you really have to be smart about trying to pull it off. And I guess that's the new challenge for everyone who wants to make films today, is that the hard part is actually trying to always find ways to get what you want. So yeah, I think people are too romantic about the Hollywood process or trying to get what they want, and then they're losing the fun or the enjoyment or the actual pleasure of making a film, of going through it and working it out. People are so obsessed with getting the exact camera or the exact lighting that they kind of like dilute. They forget the material. They forget the point of why they're making their film. So, yeah, I don't think it's impossible to do it here or anywhere else for that matter. I think more and more the idea of all this rigid filmmaking becomes more and more nonsense as we have all the technology and all the time, and the models for making a film is really changing, and the audience actually is also very much changing. So yeah, to answer your question, I don't think it's impossible. And I think it's an interesting thing also, because it's like as a director, you're almost always like taught or trained that it's about you and your ego and what you can get. So this kind of way of shooting, you're forced to really just let go of it. Yeah, and in a way it's strange because it's a very Buddhist thing to kind of just like react with what's in front of you and just to work with it as quickly as you can and not to get attached to yourself as the director. Yeah. And are Thai directors ready to do that, to let go of ego? Maybe not. Maybe that's the problem. Yeah. Maybe that's a problem. Yeah. Did that answer your question? Well, yeah, thank you. But for you as a Thai filmmaker, what do you think? Do you think you could have made your film within like 5 days? And what would you compromise if you could? คุณลี อันนี้เราตอบไทยแล้วกันเนาะก็คิดว่าจริงๆเราว่าในแง่ของอย่างที่รายาพูดก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่ามันอยู่ที่ตัวบทและตัวเรื่องด้วยคือรู้สึกว่าบางเรื่องอ่ะมันจำเป็นคืออย่างที่เขาว่าคือบางเรื่องมันจำเป็นที่จะต้องแบบว่าถ่ายทอดแล้วก็เล่าทันทีคือมันมี urgency ที่ว่าเราต้องทำเรื่องนี้ขึ้นมาคือถ้าเราไปรอ2 ปี 3 ปีเนี่ยพอมันเสร็จแล้วมันก็หมดอายุไปคือมันไม่มีความสำคัญในช่วงนั้นว่าทำไมเราอยากจะเล่าเรื่องนี้ก็เลยอยากจะแบบว่าสนับสนุนว่าแบบเหมือนที่ว่าแบบอย่ามามีข้ออ้างว่าแบบเราต้องแบบมี25 วันต้องมีทุนเท่านี้คือจริงๆคือหาวิธีในสิ่งที่เราอยากจะสร้างอยากจะเล่าเนี่ยเพื่อที่จะทำในระยะเวลากับงบที่เรามีอยู่เพื่อที่ให้มันสร้างงานที่มันเป็นผลงานยาวออกมามากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยฮะครับคือมันง่ายขึ้นด้วยในการทำภาพยนตร์ทุกวันนี้ด้วยเทคโนโลยีก็จริงแต่ว่ามันก็ยากด้วยเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับเราไปยึดติดกับกระบวนการในการทำใช่ไหมครับโอเคไหมครับน้องขอบคุณมากครับ yes โอเคเชิญครับเชิญโอ้โหเปิดโน้ตบุ๊กถามเลยน่ากลัวมากแต่จริงๆหรือจะแปลที่รายาพูดนิดนึงเพิ่มเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าสักครู่นี้ใช่ไหมครับใช่คือเหมือนกับว่าคล้ายๆเหมือนกับว่าเหมือนแบบ
พุ่มกับมันจะไปยึดติดกับอีโก้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพอไปทำงานอย่างนี้มันจะเหมือนทำให้เราปล่อยคือเหมือนกับว่าได้โฟกัสกับตัวเรื่องที่จะเล่ากับตัวหนังมากขึ้นแทนที่จะคิดว่ามันสำคัญที่ตัวเองในแง่ของพุ่มกับหรืออะไรเงี้ยกับความคือต้องสนุกกับความท้าทายที่ว่าเรามีวิธีการใดบ้างที่จะได้สิ่งที่อยู่ในหัวหรือภาพออกมาไม่ได้เป็นว่าต้องนั่งรอว่าจะต้องได้กล้องรุ่นนี้อุปกรณ์แบบนี้แบบมันนั่นมันเขาใช้คำว่าเป็นอะไรนะ romantic about Hollywood เลยฮะเขาใช้คำนี้นะฮะก็คือไปยึดติดกับฟอร์มูล่านั้นมากเกินไปนะฮะครับเชิญครับน้องฮัลโหลครับครับขออนุญาตภาษาอังกฤษเลยครับเชิญเลยฮะ Okay. First of all, thank you, Mr. Lee, for selecting this movie. It's kind of good movie. I can learn a lot of things about it. And thank you, Martin, for directing this movie. It's just kind of like a documentary movie, I think, because just like I disappear from the seat and then go into the movie because every scene and all the cameras like a CCTV is go along all the actor and actress, and I feel like everything is real. And for Rose, when you starting in the movie, I thought you was like a local girl there in the islands. I don't think you was like actually playing the theater or something like that. I thought you was a local girl there. And thank you for performing very real. And this movie remind me of one movie is Lord of the Fly. It's just like all the children who die, not die, who is just like have an accident on the plane and they all in the islands and they perform things like human do. And this movie is show me what human actually like. And I feel like I have government class here and have the like history class about the Philippines. I learned a lot about this country too from this movie. And I want to ask Mr. Martin that how long have you been preparing or do a pre-production for this movie, by the way? For pre-production. Thank you for your comments. I'm trying to remember how long. The thing is, like the project had been with me for, I would say, a year, 2 years before I actually shot it. So maybe not in a strict sense that I've been working on it for let's say almost 2 years, but during that period there was like you're living, you're gathering up until you're in that world. So yeah, it took quite a while, but yeah. Okay. It's an ongoing. It's cumulative. Right. Yeah. And there was one scene I love it, like the scene that the dad talking to a chicken. And then I want to ask you that, is that chicken win in the movie? Is that king chicken actually win the fight? Sorry, I mean there was a scene in the movie the cockfight scene, that chicken win eventually. Is that chicken win actually? I just want to know. I mean, oh my God, or it became a chicken wings in the restaurant. Yes, because the movie didn't tell. So the last meal on your last day of shooting. Probably, yeah. No, but it's true. They were serving like chicken every time. No, they were having dinner. It's true. No, it's chicken. No chickens were harmed while making this movie. No, but they're the dinner. No, they're they're the dinner. I don't know. Okay, bye. I thought it was in the script or something like that you want Sorry, this chicken to be winning. I just like thinking. Actually, yeah, that's a valid. That's a valid. It's question. our fault that we don't. Yeah, it's Okay. Really. But I really love that scene. That I thought dad talking to her son or something like that, or Right. talking on the phone or something. But actually, it's a chicken. Chicken, And yeah. I'm surprised a lot. Thank but- you. Yeah. And Yeah. and also the electro music. I love that. It's just like a new way to tell the story. Electro music, and I think it's kind of good idea to use electro music with the scene. And is that difficult to go outside, like outdoor shooting, do outside, and is that very is that difficult to make a production outside and something like that? Is it very difficult? How you deal with the thing that you cannot control? I mean, sometimes on the scene, on the set, you cannot control everything you want. How you deal with it? Right. Right.
I think maybe it's sometimes like when you're confronted with a problem, you always like overanalyze it, but it's actually just problem solving. You always find like the best solution possible, and then you just can't. You just have to go with it in a way. You just dive in it, and then it's problem solving. I don't think it's as different as everyday problem solving, like what am I gonna eat, or like where am I gonna go out tonight, or how am I going to pay for my bills, or it's you just have to decide. You just have to. But has it altered the end results? I mean, of what you have envisioned of your movie to be? Of course, in the end, in this whole process of making a movie. You really try to hold on dearly to your vision, or whatever you call it, the movie that you want to make and you would love to be there, and you hold on to it as much as possible. And along the way, you let go of certain things, but you gain, you also gain something here and there. But you keep that focus up until you. It's the challenge. I think it's the challenge of making a movie. Okay, thank you. ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มี Thank you for comment. อีกสัก 2-3 คำถามได้ไหมฮะอีกสักไม่กี่นาที We have few more minutes. Do we have any เชิญครับ ขอถามหน่อยค่ะว่าอยากทราบว่าประเทศ ถามท่านไหนฮะ ถามท่านผู้กำกับแล้วค่ะ ครับ อยากทราบว่าประเทศฟิลิปปินส์นี่มีกฎหมายเซ็นเซอร์หนังไหมคะ Oh, แค่นี้แหละค่ะ any censorship in the Philippines for movie making? How tough is the censorship? Do you have censorship law? Yeah. People submit their films if they're going to have a commercial release of it, and they need to be rated. But they also have this weird process where, you pay every time you have it rated, and so if you don't like your rating, or if it's X-rated, meaning you cannot show it in theaters, in commercial theaters, I mean, you can pay them again. With if you have a new cut, and they would suggest scenes that I have a problem with this and that, and maybe you can tone it down a little bit. They have suggestions, and you can come back and pay them and have it rated again. And I think it's very, very problematic. It's much more problematic actually than banning a film right away, because you develop that self-censorship. So when people make feature works or create something, before they say it, they already are censoring themselves. Maybe I'm going to get shot because of this, or maybe I shouldn't say it. That's the state of censorship in the Philippines. It's self-censorship, I think, is just very, very more problematic. Did this movie go through that process? Did we? I think so. I'm not you sure. Sent it? Yeah. I think so. Yeah, because we showed in the theater. In a theater chain. What was the it's rate? Rated, I think it's R13. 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 It's strange. You don't see anything. But yeah, I understand. But yeah. Violence maybe. Yeah. And sorry, it's totally not, like maybe it's not connected, but it's just funny. There's a Tumblr that the film critic just started. I think it's called shit that the MTRCB says.tumblr.com. The MTRCB is the acronym for Movie TV Review Classification Board, which is our censor system. Basically, he does, because he reviews all of the films, local, foreign, and all of it passes through the censors. But they would have, the reviewers would have comments. It's insane comments. So they're kind of like reviewing the films, but also like saying why they're rating it that way. So maybe you can check it out. Shit MTRCB? Shit that the MTRCB says.tumblr.com. Okay.
มีครับมีเซนเซอร์ชิพแล้วก็คือคนทำหนังก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการให้เขาเรทภาพยนตร์ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าไม่พอใจก็กลับไปแก้ที่เขาบอกมาแล้วก็จ่ายใหม่แล้วก็เรทใหม่จนกว่าจะพอใจนะครับถ้าเป็นหนังตลาดหนังที่ต้องเข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็ซึ่งรายามองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันทำให้คนทำหนังเนี่ยเซนเซอร์ตัวเองคือแบนไปเลยซะจะดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะครับในความรู้สึกของรายานะครับแล้วก็แนะนำให้ไปดูเว็บนี้ฮะเพราะว่ามันจะเป็นเว็บที่ทัมเลอร์ทำไว้นะฮะ shit that mtrcb says .com mtrcb ก็คือเป็นกบวของเขาอะนะฮะmovie television review classification board นะฮะ mtrcb shit นะฮะ shit that mtrcb says .com .tumblr .tumblr I'm sorry .tumblr You don't know Tumblr? TUMBLR yeah .tumblr yeah, I'm sorry yeah TUMBLR Tumblr okay I'll check that out แต่หนังของเขาก็ R13 นะฮะ rated R13 13 ขวบขึ้นไปเขาก็ยังงงอยู่ว่ามันไม่ได้มีฉากโป๊เปลือยนะฮะครับเนี่ยyeah okay one last question maybe เชิญเลยครับ Hello. First of all, I would like to thank the team for BACC team for bringing Filipino films here in Thailand. I, as a Filipino, would love to watch more Filipino films, especially this kinds of independent films in the Philippines. It's booming, but I don't get the chance to really watch a lot because I'm here in Thailand. So I would like to thank BACC and the team for that. Maybe I'm going to end it in a positive note. I think what for me, I know the kind of storytelling that happened. It's a bit familiar for me because I was exposed to that kind of filmmaking storytelling. So I had the idea, and it was not too new for me. But of course, you've been tackling a lot of taboo topics, and it's real. And I think that's also like the danger of it. But it depends on your audience, on how they will receive the film. But for me personally, it was just like it was a symbolism. I did not took it like literally. It was not like killing of the dad or killing of the mom. It was just I think for me it was a symbolism of concepts. The mom was like how do you call it, like symbolizing something else. Maybe the religion being misunderstood by other people, and the dad was probably symbolizing something else too. So for me, I did not take it literally, like the killing was not really literal for me, but it was symbolic. So I hope it also educates some filmmakers to view it in different ways, because perception is different from different people. And I do understand the comments from the audience, but it's also like an education for for viewers to look at things in different perspectives and not take it literally. But I know that there are a lot of taboo topics, and that's something else that you could talk about it later or some. Are you a filmmaker as well? No, I'm not, but I am. I do theater here, and I love films, and I'm really a fan of it. And I think this is a good. Yeah, of course, it makes everybody uncomfortable right now because of topics, but I think good art makes people feel uncomfortable sometimes. So you just need to maybe educate ourselves. It's just like a reminder for me also. Thank you. For everybody else. Thank you. Yes. Any comments? Salamat. Salamat. Maraming salamat for bringing films. I hope there are more Filipino films in the future for BACC. I really admire BACC doing this, bringing films from different regions and countries. Thank you. ขอบคุณครับตัวผู้ที่วิจารณ์ก็เป็นผู้ที่อยู่ในละครเวทีนะครับแต่ว่าก็เข้าใจสิ่งที่รายาแล้วก็เนสได้สื่อออกมาจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับคือไม่ได้มองว่าเป็นการปิตุฆาตมาตุฆาตแบบฆ่าพ่อฆ่าแม่เป็นมองเป็นเชิงสัญลักษณ์มากกว่านะครับแล้วสุดท้ายแล้วก็คือผู้ชมเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินแล้วก็เป็นการยกระดับผู้ชมไปในทางหนึ่งเหมือนกันนะครับกับการที่มีภาพยนตร์แบบนี้ออกมาแล้วก็รู้สึกขอบคุณหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับที่จัดโครงการดีๆแบบนี้นะครับ Anything you'd like to say in the end
to our audience. They've been a wonderful audience. Before, yeah. I just want to thank everyone for coming to see the movie, and again for really choosing and for BACC for screening it. Thank you very much. Yeah. Ness. Pretty much the same. Thank you. ครับคุณลีครับ ก็เหมือนกันก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูแล้วก็ผมดีใจมากที่ได้คือจริงๆขอสินคือแบบว่าตั้งงบแล้วก็มีสามารถเชิญผู้กำกับมาด้วยแล้วก็มาพูดคุยกันก็ผมรู้สึกมันเป็นโอกาสที่ดีมากแล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้มาดูครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้ง3ท่านเลยนะครับ Please give them a big round of applause คุณลี Ness and Raya and thank you for our beautiful audience as well. You've been so wonderful. And our next movie is going to be in September, on September 5th. That's The Chaser, handpicked by คุณบรรจงนะฮะพี่มากพระโขนง who directed พี่มากพระโขนง and กวนมินโฮ Shutter กดติดวิญญาณแล้วก็แฝดนะฮะ The Chaser is directed by Na Hongjin who will be here as well. So mark your calendar. If you're into independent Korean movie, you have to be here on September 5th. That's also a Saturday. Thank you so much. I'm Varin Sachadeo. สวัสดีครับ